Sine tumen komisija baši međuetnički odnosi, kote zasedingja pred nekobor sati. So konkretno decizija ange baši? Ja, ma angle te vakerav, oven saste so alen te nišankeren, neli, akala butikeribe e soveteskoro, znači, adaja komisija tani konstantno koja kerela buti taro šukrikeribe, taro početok, taro sovet, znači, adaja i komisija koja dikhela pe but puti te vakera ko berš, akaja i jekh tari adaja sednica, znači, ki akaja sednica sine amen jekh točka ko dneven red, adava i deka baši aktuelno situacija, em sine konstatirimo kaj nikogaš na sine međuetnička tenzija ki opština Šuto Orizari, em adaleske, neli, oj tani jekh multietničko sredina, kote so dživdinena poviše manuša, sar so i Albancija, Roma, Makedoncija, Khoraja, em šaj te vakera jekhe phravde kalbeja, srcea, em but radosno deka nikad na sine jekh esavki tenzija, multietničko tenzija, em neka nikad na sine nišankerime nesave nasakana, na mangle bukja, neli, maškar nekoj taro akala etnikumja kola so živinena ki amari komuna. I komisija baši etnička zaednica tani, neli, kotor taro sovet, em e soveteskiri buti tani adaja, neli, te dži kote isi nešto esavko te balansirinel, neli, em te kerel medijacija ko smiribe taro esavke bukja neka te ale, ama amen šaj te vakera kaj dži akana ki Šuto Orizari na sine amen esavki sednica kaj so nešto meditiringjam ili nešto esavki medijacija kergjam nešto te smirinel pe, sekogaš samo nišankerela sine pe adava soživot, em adava mirno odnosi maškar pumende o dizutne e Šutkakere. Dikhena tari akaja aktuelno situacija ki Republika Makedonija, sar i so odnosi ki komuna Šuto Orizari ko akava moment? Pa šaj, neli, te pučen okole da manušen te manglen tari komisija, em ka vakeren tumenge čačipaja deka momentalno em, znači, em sekad isi le kontinuitet, em momentalno i situacija tani, neli, smireno em tani okej. Taro sa o prisutna na sine nisave zabeleške, nisave nešto te vakeren? Dži akana na sine amen zabeleške, na. Dikhena deka akana aktuelizirela pe i situacija, sar tumen sar sovet, dali počesto ka keren tumen asavke počesta sredbe, soske dikhena kaj hari po hari ki Republika Makedonija interesno dobinela jekh nesavo vazdibe taro manušikane etnička, te vakerel pe, bukja. Tumen sar sovet ili sar opština Šuto Orizari, kobor kerena napori adava sa te smirinel pe? Znači, agjaar, sebepi, neli, akaja da kedin baši akaja komisija sine i aktuelno situacija, vakergjum tumenge, ko nidža taro dikhibe ko dneven red, ama mora te vakerav tumenge deka jekh apele iklili akaja komisija, adava apel tano, amen sijam taro pobuter kotora, znači taro pobuter politička partija členija ko sovet, em ki akaja komisija, numa isi amen samo jekh apeli, adava i o dizutne, o gragjanja te ačhoven mirna, em adaleske ma te peren ko nesave provokacije, kaj so bi sikaven len te ikljoven em te podržinen jekh ili aver strana, ko nesave protesti ili ko nesave vikibe so vakerela pe nemirja. Adaleske akaja komisija isi la jekh apeli ko sa o dizutne, pokraj adava so sijam taro but politička partija, akava te nae so te mešinen pe amare gragjanja, amen isi amen vizija za soživot ko Šuto Orizari, živinaja maškar amende, em adava ka ačhol agjaar. Adava i amaro apeli, em amari buti te ačhon o gragjanja e Šutkakere maškar peste ko zaedno dživdipe.